Alaikum warahmatullah wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong aijja ARMP TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 3 tarík, 4 mac, 2025. Ar íngilla Arkanor bútore zibá niki búsal zaiyóre Arkanor bútore becá beci íngilla lusfanonor zoriya kessú íngilla oinno decór bidecóttu kessú íngilla Bormár modé modot gorédde iínor babute ar yar babute kessú íngilla Bangladecór babute yó hoiyúm buli onoráre. Ar íngilla zinniki Mog bagiye ARSA loiyóre aijja arekbar larái cúru goijjé de íbar modé hattú hodún hóti óiye de yían onoráre zeddúr fari eddúr onoráre hoiyúm buli acá gorír. Zinniki íngilla Naypyitaw modé dó ar Erabuddi modé becá beci íngilla búsal zagiyé de íbar modé lusfan óiye de iínor modé becá beci Erabuddi Mandalay modé yó íngilla becá beci íngilla Arkanor bútore gór duar ókkol báñgi giyé goi, ar íngilla zaga zinniki ítarar súro saman ókkol, manúic ókkol hóti óiye de iínor modé becá beci íngilla kessú manúic ókkol ehón becá beci giyat fori giyé goi, sindat fori giyé goi. Tóile ar íngilla bidecóttu kessú íngilla Indiattú, Bangladecóttu, ar Turkittún, ar íngilla Amerikattún, íngilla Pakistanottún, ar íngilla Bormár modé zinniki besára óiye de asé, ítarare modot goríbolla buliyóre Min Aung Hlaing or torfóttun ordar diya giyé, kintu ítarare zeddúr modot gorá fore, eddúr modot gorí zaibolla buliyóre UN or nomaindar ekzone íngilla fottí decór íngilla Prime Minister ókkol loiyóre íngilla ítara miting goijjé de íbar modé Bormár modé hóti óiye de iínor modé modot goríbolla buli ítarare aros goijjé de yíano zana giyé. Aró íngilla becá beci íngilla 500or uore foijjonto manúic ókkol mora giyé, aró íngilla dozonor uore foijjonto íngilla gáli dó, ar íngilla zohóm háiye de íngilla kessú manúic ókkol medikalor modé, hospitalor modé bótti asé buli hoiyóre uggwá Rengumottún uggwá midiyaye añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Aró íngilla becá beci íngilla zinniki Bormár modé bilding ókkol, zinniki Mogor ókkol íngilla zinniki tuoror kiyang ókkol báñgi giyé de asé, zidún niki íngilla bediniye koum ókkol asé de asé, zibá niki Kristan dórmo falon goré de uggwá tonzim asé, ibár torfóttun íngilla tuor ókkolor zinniki zedi báñgi giyé iínore íngilla age zingilla accíl íngilla bani dibolla buli ítarare 4 miliyon foijjonto íngilla modot goríbor asé buli hoiyóre íngilla zibá niki uggwá Amerikanor uggwá Bormár modé embasi asé de ibár torfóttun ítarare elan gorí diyé de íntun zana giyé. Aró íngilla ítara zinniki zohóm háiye íngilla dabai icúk gorí nofarer ítarare, ar dabai icúk goríbolla ítarar hána fina foóñsaibolla buli ítarare elaj goríbolla buli oriyó ítarar torfóttun íngilla ítarare cúzuk gorá diya zaibo buli Bormár hókumot Min Aung Hlaing or torfóttun ordar diya giyé buli hoiyóre hoódde yíano dahá giyé. Aró íngilla Bormár hókumotore NUG dó PDF e miliyóre Bormár hókumotore fúrai félaibolla buliyóre kessú thaimor modé ítarare hókumotor hamottún nelai félaibolla buliyóre íngilla PDF uddú ar NUG torfóttun ítara becá beci kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró íngilla muúmikká 2026or modé militari hóde íba Bormár modé luúma notá fán goríyoré ítarattú zeddúr saf gorá foré eddúr saf goríbo buli hoiyóre ítara wafes ítara Twitter, Facebook pejor modé leikké de íntun zana giyé. Aró íngilla Mog bagi dó ARSA dormiyanor modé becá beci larái óiye de éçe bútore aziya zinniki larái soler aziya 10 baze lóti 11ta foijjonto larái óiye de éçe bútore íngilla Mundut dóine ziyán niki íngilla fara asé, Háñcurata baade Cáh Bazar zinniki éçe kessú fara asé de iínor modé íngilla ARSA táke de ekkán gáñthir modé Mog bagiye íngilla becá beci hámla goittó saiyé de éçe bútore íngilla ARSAr torfóttu Mog bagi ziín aiccé iínore 30 zon foijjonto Mog bagi maijjé, kintu zibá niki íngilla ARSAr torfóttun dui zon gáli óiye, ar íngilla Mog bagir torfóttun kessú súro saman sesbis ókkol kobza gorí faijjé de ARSAr uggwá membore añárar ARMP TV modé hóbor zanaiyé de yó asé. Aró íngilla becá beci kessú añárar mujahid ókkolor Rohingya koumor 50 lákor uore manúic asé de, itarálla buliyóre íngilla nizor hók loi, nizor rait loi Bormát wafes zai faribálla buliyóre mujahidor torfóttu kucíc gorédde óileyó, kintu ítarar fúañti duniyat zedún niki manúic ókkol asé de asé, itaráre furafur sáñt dibálla buliyóre ARSAr membor ókkole íngilla duniyare dawot dedde, yíano hóbor mutalek zana zar. Aró ítarar torfóttu zedún niki bair kule, zedún niki bairottú Mog ókkol, Mog bagi ókkole ainné de asé, iínoré wafes ítara Borma Mogoré húciyari diyé de, tuáñra wafes ziín Mog ókkol ainnó de asé, iín zodi tuáñra noloizor goiddé ói tákileyó, tuáñrar uore yó sokto mabala, tuáñraré íngilla maa baf fuazzíyan saibólla buli tuáñraré añára cúzuk nodiyúm buli hoiyóre yó ítarar torfóttun hoódde yó zanai giyé. Aró íngilla Mog bagir torfóttun ARSA-re becá-becí uottú dá tolottún hámla goríbolla buliyóre Mog bagiye ARSA-re íngilla becá-becí íngilla mara-dára goríbolla, ARSA fúrai félaibolla buliyóre Mog bagiye íngilla becá-becí kessú súro saman ókkol becá-becí ítara toiyari gorédde yiáno zanai giyé. Ar íngilla Mog bagir ezzottú eme nainge hoódde ARSA hoóde ibáre añára becá-becí íngilla becá-becí mari félaiyum, añára zasé kessú thaimor modé ARSA hoçé táke, hoçé táke de, ei íngilla zaga iín añára becá-becí hoói fari, kintu tará loiyóre añára muúmikká becá-becí operecon, tará loi añára mukabala goríyum buli hoiyóre zibá niki Tueme Naing asé, terrorist Mog bagir Tueme Naing asé de íte hóbor mutalek hoiyé de íntun zanai giyé. Aró íngilla Bormar zibá niki terrorist Tueme Naing asé, íte íngilla duniyare western midiyar modé intarviu diyé de ér bútore. Zibá niki íngilla Indiyar modé zibá niki uggúa Mog bagir, uggúa Mog bagir baf asé, zibá niki Bil Bahaduri asé, ítar loiyóre íngilla becá-becí gom tákonor zoriya, bála tákonor zoriya. Ítar loi mocora gorí Indiyattú Mog ókkol Bangladecór ekule Bandorbonottu dá Naiccán Cori zaga hoóde zaga yiánottún Bormar ekule Mog bagi ókkol faraibólla buli malfottor súro saman ókkol Bangladecór ekulottún fargarát de iínor modé kessú Bangladecór BGB ókkolor átor modé sózon foijjonto geraftar goijjé. Ar ítarattún íngilla Bangladecór thiañ 100 lak foijjonto ítarattún kobza gorí faijjé, kintu Bangladecór BGB ye ítararé íngilla ziyólot dibolla buli ítararé hókum goijjé de yiáno zanai giyé. Aró íngilla Busidongor modé becá-becí manúic ókkol tái nofariyóre farattú neli zaitogói hoiyé de Mog ókkole ítararé íngilla Bangladecór modé kessú manúic tái nofaronor zoriya Bangladecór sára lobólla jan basaibólla buli wafes Arkanor bútottún Bangladecót aizar goiddé ítarattú Ruáinga dhalar ókkol Feramfurur ékule ziín manúic ókkol dhalar ókkol asé de asé Mog bagir, ítara becá-becí thiañ ókkol uddár edde yiánolla buliyóre kessú manúic ókkol ferecani zahér goijjé. Aró íngilla zibá niki Assomu asé, íte añára Ruáingar baabute íngilla hórkot ókkol gorí gorí íngilla duniyar Bangladecór hókumotor hañsé zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibár hañsé íngilla becá-becí íngilla íbaré ICC tulíbolla ziyán niki ítara statement ókkol leikkíl de asé, yiánoré ítara becá-becí sek nógoré ar ítara yíanoré kobul nóhá. Bangladecé kessú thaimor modé Abu Ammar Jununiré dua ar zibá niki Mustak asé ibáre íngilla hókumote íngilla ítararé ziyólhánattú bair gorí dibolla buli ítarar torfóttun ekkán cíddanto goijjé buli hoiyóre uggúa Bangla midiya niusor modé uggúa báiyoré intarviu diyé de íntun zanai giyé. Aró íngilla becá-becí kúci lager, kintu ziín niki Abu Ammar Jununi asé ibálla buli Talibanottú dua ar íngilla Pakistánor torfóttun íngilla zibá niki Iranor Prime Minister íngilla asé ibár loiyóre mocora goijjé de re zoldittú zoldi íbaré Bangladecór hókumotor torfóttun íbaré furafur eri diya foribó. Ar zodi íba Bangladecór hóti nógoré de yíanolla buliyóre íbaye Bangladecór loiyóre honókkan mukabala nái, ar íba Bangladec loi gom de yíanolla buli ar ítara terrorist Mog bagi ókkol loiyóre íngilla zuddó goríbolla, Ruáingar jan basaibólla ducmon loiyóre uiththé de íngilla yíanolla buli ítara Bangladecór hóti nógoré de yíanolla íbaré zoldittú zoldi hár gora foribó. Ar íba uggúa mujahid, ar íba uggúa boro lidar, ar íba uggúa moloi imam sáb, íbaye tuáñrar hóti nógorí fura koumor bálai gorí baade tuáñra íbaré arrest gorónor zoriya kessú 40 lak maincóttu becá-becí ferecani zahér goijjé de yiáno zana giyé. Aró íngilla kessú Mog ókkole ar íngilla becá-becí ar ziín niki Bangladecór modé kessú añára Ruáinga yut ókkole becá-becí íngilla ziín niki fablik asé ítaralla cúkuriya gorér, ar íngilla government asé ítaralla cúkuriya, Dhaktor Yunus asé de ibáre añárar torfóttun becá-becí fañs ottó nomásor modé dua maga foribó hókumotolla edde fablikolla. Añáráre toitta modot gorí zar de yíanolla becá-becí cúkuriya. Muúmikká yá zingila gorí zar, añára Bangladecór báiyain loi miliyóre ettefakor sáte ettefak ekkán ek boithokor modé ek hotát tákiyóre Bangladecór zonogonor hotáre añáráttu becá-becí respect gorá foribó, dam diya foribó. Ítara zingila hoór íngila añáráttu fúniyóre zaa foribó. Ar ótolla hoóidde báiyain becá-becí dua goró, añára nizor hók faibólla, nizor right faibólla buliyóre onorá dua goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.